Yogikane pochenu ase ogosibia na kurwani mochando bwechinda imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nse yobobwatani bekiombekia oyokorie kerugokeria akyobochumbe nyabuya Nyaribari chache omanyekene buna Joel Okengo Nyambane nigo ritko oriarero banyara gotara chiamate ao imeye nsemo ya kerera na gosiara mariogo na kurusia chinda nigo bono bari omnyete no mochando obwechinda baburugwe soke rigokonywa asabe baburi bukube kobochenu irigokora mochando bwechinda Wali kito Petro Machini nero gotuchakiri bene amaya ense ya Mokure Soko TV morogobo bonega. Erio gukora mochando bwechinda imeye bunge Nyaribari chache nigo yokorie kirokyo bochumba ase bunge yo Moske Joel Okengo Nyambane achagete kyomege Okengo Jigas Foundation ekegokonya ibamate kwene kiwango konyo bari na gusubirwa chinda na gusiarira Mario Gas chinga cyabo. Jigas Foundation yo Mheshimiwa Joel Okengo Nyambane nero nyarite ko baguchaki umurobiri oyoiga negendo kiagereta kanyara ko baguchaki umurobiri oyoiga singenjo twanyorete nk'abantu baito nigo babwata umuchando yoiga ase constituency itengima na inde eganga yaya enene no koikirania ng'akere ward ya Nyaribari chache buna rero torega iga ibe no ward kire ward ya nyare koge konyoro bokonyo boiga abantu babwata umuchando yoiga bwechinda banyare ko bagusibigwa. Rich Korea rero nigo ya Matia Geoffrey Nyabere no murugioye Sofia Nyanumba abawetere mechande menene wetero botaka obwera na sibo igo Geoffrey aroleta samagorae ya Matia yabo yanyakobwe gusibigo chinda ne nyomba yabo gusiarira Mario iri gukora mochando yo nigo ya mate yo nechi mate chinde banyako bagwakirambya mono kyombekyo kya Okengo Nyambane asoko basiro kuna kobore banyako bagusira boigo asamangana abuna bono kwagachirwe nyomba mbiyamona soboja mwesi migo mbiyamona saba gwatumiro baguchibanya ariko batakonyiro manene bana bane kurara amo kunyara kwa amo gatokonya amanyene none nyomba timbwati none ase bakurara insina amo kunyara kwa amo gatokonya ekyombekyo kya Okengo Jigas Foundation nigo giakonyere chiamate 15 mono na nigo bagendrete iri gukora mochando yo kurase bunge yo gaso fachi family twanyara kwa togotarira chia twareto chichi bwato mochando yo iga wechinda ni family 15 eyebono ne ya 16 target yaito no ko make sure ngatwanyare kuba tugoyo etakere ward ya Nyaribari chache twasiriri umuchando yoiga bwechi asubono okoborwa kwa rugo cha sponsor bali bawetera mechando aho yechinda na makong awe sokia na kwego bokonyo bo na boigo kobeko bochenu kirengaki entonda nyara ko baginko batebinkeringa yo no muchando nandi no borwaire muntu tanyara ko bagagosoka tigakero montesoki erine tosiri omochando yo igato chikorenta amarwaire anda amange so emebere yaito kyagera abandi ngoncho kabare bakemetu tibasoka besoki ntundore tayare ko erinde erio mugambe nyara ko bagakobakonya. Reporter ya Ensoko TV kuroiga kerera nsemo y'Nyaribari chache county ya Kisii Chepethuel Machin.